Ӱй тағдаң ырах ниместе, тимір чол хазында пурунғы кӱрген хазылча. Істезіг тоғыстарын Новосибирсктегі археология паза этнография институдының учёныйлары апарчалар. Чир тоғыстарында улуғ класстардағы ӱгренҷілер паза студенттер. Олар пеер Асхыс паза Таштып аймахтарынаң килгеннер. Сағам чапсых ниме табылғалах, че прай нименің позының тузы. Археология тоғыстары кӱргеннердегі ниме-нооларны арачылап халар пӧгіннең апарылча. Турчадаң Междуреченсктең сығара Тайшетке читіре ікінҷі тимір чолы салылар. Пӱдіріг хоостыра аар техника кӱргеннерні прай сайбап салар. Пылтыр тоғыстар Казанов аал хыринда парған, пӱӱл Асхыс аал алтында паза мында, Ӱй тағдаң ырах ниместе. Чииттер Хакас чирінің пурунғызынаң книга пастыра нимес, а пос хараанаң кӧріп, пос холынаң тудып танысчалар. Ағаа хоза чайғы тынағ кӱннерінде ахча тоғынып алар оңдай пар. Мин 10 класс тоосхам. Мында тоғынчам пір ай. Мында мағат ахча пирчелер. Мотоцикл аларға сағынчам. Июль айда праваға ӱгренем. Пу орында прай алты кӱрген хазылча. Хайзыларында тоғыстар ам на пасталча, хайзыларында, тізең, илееде кӧп ниме иділ парған. Пурунғы хумартхылар 2000 азыра чыл мының алнында пӱдірілгеннер. Институттың наука тоғынҷызы Евгений Богдановтың чооғынаң, мында уғаа чапсых кирек таныхталча. Иргі кӱргенде тыхталған кізі сӧӧгіне хоза пазох наа кізіні чыып салтырлар. Кӱргеннің ханаларына ідӧк мының алнындағы тастар турғызылған. Оларда петроглифтер уғаа чахсы кӧрінчелер. Археолог пу орында наука кирек кӧп чапсых ниме табыларына ізенче. Хости турған кӱрген учёныйларны уламох хайхатча. Ол ікі хадылығ. Пастағы кӱрген ӱстӱнде ікінҷізі пӱдіріл партыр. Пастап тастар хабырғали турғызылған полтырлар. Ікінҷі кӱргеннің ханазы, тізең, хая тастарны оларның ӱстӱне чатыра салып пӱдірілтір. Уғаа пӧзік хумартхы полған полар. Ідӧк хайзы тастарны пурунғы хоостар чазапча. Арачылағ тоғыстары тоозылза, пу тастар паза чир алтынаң табылған ниме-ноолар лаборатория істезіглері соонаң орындағы музейлерзер пиріл парар. Алексей Боргояков, Евгений Чаптыков, хабарларға.